dulu sebelum terjadi, usahlah capek mengambil keputusan di dalam kaum memaknan tinggi. Kau jadi contoh anak kemanakan. Di kok menembak yo baalamai, kalau mancang-cang yo beandasan, kalau saniai yo sapakai, bariang nan usah yo katampakan. Nyampang basua kilap legawa, terando diri kemanakan. Dinan rami usah batampakan, maadi ekare maajan tua, bawa barunia ke rumah dadang, di sinan taruh mangkuk kajani. Cupa kataga samo diisi, ada limbago samo dipakai. Dikoknya salah samo maingei, di sinan kusui mangkok salah sai. Minta ke mama tolong patengangkan. Nyampang basua kilap legawa, terando diri kemanakan. Dinan rami usah batampakan, maadi ekare maajan tua, bawa barunia ke rumah dadang, di sinan taruh mangkuk kajani. Cupa kataga samo diisi, ada limbago samo dipakai. Dikoknya salah samo maingei, di sinan kusui mangkok salah sai. Minta ke mama tolong patengangkan.